سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاح كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухарис, Муслимс дийцинчу цӀеначу хьадисехь: Ӏаьржъелча, буьйса тӀееача, шайн бераш ара ма довлийтойла аша, шайн бераш лардойла аша. Буьйса тӀееача шайтӀанаш даьржаш ду, цаьрга берашна зен ца дайтар дуьхьа. Буьйсанна цхьа дакъа дӀадаьлча, цхьа хан дӀаяьлча, цул тӀаьхьа и бераш шайн гӀуллакхе арадовларх духа ма тухийла аша. Буса неӀарш дӀакъовлийла аша, бисмиллахӀ олуш. ШайтӀан ницкъ ца кхочу дӀакъевлина неӀ дӀаелла а, буса шайн пхьегӀаший бертигаш дӀакъовлийла аша, бисмиллахӀ олуш. Иштта шайн пхьегӀаш дӀахьулйойла аша буса, бисмиллахӀ олуш. Уьш ерриг дӀахьулъян ницкъ ца кхачахь, шоралли тӀе дечиг йиллий, иштта кхин йолу хӀума йиллий, юьллийла аша. Буса шайн чиркхаш дӀа а дойийла аша. إذا كان جنح الليل أو أمسيتم فكفوا صبيانكم، فإن الشياطين تنتشر حين